Audio TV nk'uko musanzwe mubizi murashikirizwa na Dave. Nkaba nkwibutsa nimba ari ryambere uje kuyicano gukanda subscribe, gufungura inzogera kugira ubashe kubana natwe mu biganiro tuzoza turabashikiriza hano. Uno musi rero tukaba tugiye kurabira hamwe ibintu 10 bibabaza zina mugabo wese muri rusangi ndetse umugore atogakwiye gukora habe na rimwe. Icyambere birababaza umugabo iyo umugore wiwe avugana n'abandi bantu n'icyubahiro n'igishika kurusha uko avugana nawe. Burya abagabo bakunda icyubahiro bahabwa n'abagore babo. Rero we mugore utubaho umugabo wawe nk'igisubizo cy'ibibazo byawe, umenye neza kuri ko bisamburira kubibona. Icya kabiri birababaza umugabo iyo umugore wiwe amufata neza iyo hari abashitsi gusa. Akenshi mu ngo usanga abagore benshi bitaho abagabo babo mu gihe hari abashitsi gusa. Bagore no guhindura inyifato mwereka abagabo banyu, kuko iyo ubabaje umugabo ahita ashakira igisubizo mu bandi bakobwa, weho ntasubira kukwitaho nk'uko vyagakwiye gukorwa. Icya gatatu birababaza umugabo iyo umugore wiwe amufata nk'utagira akamaro imbere y'abana. Burya nimba womenya ikintu ca mbere urugo gakwiye guhisha umubano mubi hagati y'umugabo n'umugore. Abana ntibakwiye kumenya ingorane urugo rufise, uwo n'umutwaro wanyu mwikoreye, kandi ntabwo ari ngombwa ko muvanga abana mu ngorane mufise. Icya kane nacyo birababaza umugabo mu gihe ari we yama asaba imbabazi mbere no ku bintu ataco yabikoze ko, ugasanga ariko abisabira imbabazi kubera gusa umugore wiwe aguma amubonamwo amakosa. Uwo mugore ntazi gusaba imbabazi, ivyo akora vyose no kubishira ku mugabo wiwe. Uwo mugore adahindutse, haragera igihe umugabo nawe afata icyemezo cyo guhinduka. Ako kanya rero biba bitanguye ivyo kutumvikana, biranashoboka ko uwo mugore amwirukana kuko ntaba agitinya gukora amakosa. Rero nk'impanuro, we mugore umeze uko, hindura bukiri kare amazi atararenga inkombe. Icya gatanu birababaza umugabo iyo umugore wiwe atazi kwifata neza mu ruhame. Umugore yamaje ahabona agaragara nabi. Abagabo n'ikiremwa gikunda kwigaragaza neza. Rero we mugore garagara neza mu gihe uri mu bantu, kuko gusa neza kwawe nico cyubahiro cy'umugabo wawe. Icya gatandatu birababaza umugabo iyo umugore ahora afise umutima mubi. Umugore atazi kunezerwa, ahora umengararatse umwanya wose. Bene abo bagore abagabo ntibabakunda kubera umugabo aba abona adakunzwe nk'uko bikwiye. Akenshi unasanga abagabo babo bagore badakunda gutaha muhira kuko abazi ko agiye ahantu hatanezererewe no kumubona. Icyandwi nacyo birababaza umugabo iyo abonye umugore wiwe aguma muri telefone mu gihe bari kumwe. Bagore, abagabo n'abantu ba mbere bakunda attention. Burya iyo umugabo aba ari concentre mu kiganiro n'umugore we, aba ashaka kumvirizwa neza, ntaba ashaka ko amwirengagiza. Icya munani birababaza umugabo iyo umugore wiwe aguma aronka impanuro zimutesha inzira zivuye ku nshuti ziwe. Abagore benshi bakunze kumviriza impanuro zitarizo bahawe n'abagenzi babo, bityo bigatuma urugo rwabo rusambuka vyoroshe, yibagira n'ingoga cyane iyo bavanye n'umugabo wiwe. Uwo mugore yemera gukurikiza impanuro z'abashaka kumusenyera urugo rwiwe. Icya 9 birababaza umugabo iyo umugore atamutera iteka canke ngo amuhe icubahiro kubera ataronka amahera menshi, gutyo bikava kubwo umugore aba yagumye araba abandi bagabo uburyo bafatamwe abagore babo. Umugore unyumva no guhanura ko mu gihe wubatse urwawe utora biza abandi uko zubatswe, ahubwo iga kukuntu woteza imbere urugo rwanyu. Reka turabe icya 10 ari naco cya nyuma. Birababaza umugabo iyo umugore amukoresheje kugira aronke ubuzima bwiza, ariko agaca ahindukira ku wundi mugabo kugira ngo amuhumurize mu mutima no mu vyerekeye imibonano mpuzabitsina. Burya niyo mpamvu akenshi abagore bakunze kubita abana babi, kandi abagore burya babigira babizi neza. Nimba uzi ibintu bivuna umutima w'umugabo, ni kumuritisha uwundi. Bagore ntimukabigire kuko
burya akenshi usanga atamugisha birimwo, na cane cane ko atawurya ivy'isi ngo abimare. Nuko rero nkaba ndangije shimira mwebwe mwese mwafashe akanya ko kunkurikirana, mwari kumwe na Dave Uwikunze. Nimba nawe ufise ico ushikiriza canke ukongera ko kuri ibi mvuze, andika ngaho muri commentaire. Murakoze cyane, mugira ibihe byiza.